Dumela ngithobela sanibonani molweni bhotani lotshani absheng zidwesha nezidweshakazi zikanonkwenkwezi bhotani camagwini bethunana makhosi amakhulu zintlonipho ezinkulu bayede thokozani lisedi rhanya hlala nami ndihlale nawe ungashenxi ungandishina ngomnye umzuzu kuba kaloku ndiyintoni na ngaphandle kwakho. Ndiyazibhotisela kwakhona bethunani bendikhe ndatsho kuni ndathi these days it's gonna be videos kaloku kancinci, you understand. Sizama uba ngathi ndixhaphakile because kusiza ixesha loba ndiphinde ndithini ndinqabe kodwa kwangoku ndikhona. Today I want us to talk about, yo guys, nindixolele bethunana nge-English seyisegazini kodwa ke ndifuna sithethe ngezinja. One, izinja, ukubaluleka kwazo ubomini bethu njengezilwanyana ezifuyiweyo phakathi kwekhaya. Two, siphinde sithethe ngamathongo okanye amaphupho anezinja phakathi, intoba inoba ngelinye ixesha xa uvelelwe ngaloo mathongo suzibe umyalezo usithini. Masithethe ke ngenja ubuqu bayo njengesilwanyana esifuyiweyo phakathi kwekhaya. Inja ingumkhuseli mos. Inja ikhusela ikhaya kwizigebenga ezinothi zingene ezimoshe phakathi kwekhaya. Inja iphinde ikhusele imimoya emidaka, umoya emdaka. Umzekelo, unokuva inja ebusuku ngelinye ixesha inja isenza umkhulungwane, uthi xa uphuma ufumana iyakhonkotha iyalwa kodwa awuyiboni yona into wena into elwa nayo ngeliso lenyama. Inja ke inayo i-ability ineliso thina esingenalo ukubona izinto ezimdaka, ukubona imimoya esingayiboniyo thina. Ngelinye ixesha iyakwazi imimoya ugqitha phakathi kwekhaya, uyayiva. Loo nto kuzawuva izinja zisenza umkhulungwane zibhokile. Ngelinye ixesha ngumoya ozigqithelayo uthunywe kwenye indawo, uyayiva. Okanye ngumoya ongendawo odingayo, ongenandawo yokuhlala, ongenandawo yakuzinza. Ubonakale ke ngoku indlela igqitha apha phakathi kweli khaya lethu, uyayiva ke ngoku. Ubana ngaba ikhaya lethu alikhuselekanga, aliqiniswanga, alibethelelwanga, imimoya ethunyiweyo yaze yabhampula. Uyakwazi mos umntu uthuma into yakhe eyithuma apha kunonkwenkwezi, iske ifike unonkwenkwezi eqine neentsula ezi, uyayiva ke ngoku, ibhampule. Kuthi ngenxa yento yokuba ibiyaliwe kwathiwa uzungakulinga ubuye ulambatha, izawukhangela indawo ke ngoku engumhlaba othambileyo apho izawuthi ithini ibethe khona. Yenzeka into enjalo, ithi kanti wena ufunyenwe yinto ebingezi nakuwe, into kunayo ubusendleleni yayo. Ngeli xesha yona ibithunywe kwenye indawo ayalunga kule ndawo ethunywe kuyo, yaze yadibana nawe ukhaphukhaphu, ubethwe sisithinzi. Uyeva? Uyeva? Le nto ibisiza kunonkwenkwezi, ufumanise uba ngoku ilishwa lakho leloba ikhungethe wena. Izinja ke phakathi kwekhaya zikwazi ukusihlangula kwizinto ezinjalo, imimoya engendawo ezulazulayo enothi nalapha ekhaya ubonakala uba inganokuphazamisa. Xa zikhona izinja ziyakwazi ukukhalima izinja, ziwubhebhethe loo moya lowo. Le into endiyithethayo ayidingi nokukhona ukuthi uyakholelwa kuYesu okanye awukholelwa kuYesu, usindisiwe awusindiswanga. Le into umntu ophilayo okhula ezazi izinja uyayazi into yoba inja iyawenza umkhulungwane. Ngeke inja iveske nje espeyisini, ayiphambenanga kaloku. Anifuyanga geza lenja ezawuveske nje espeyisini ubone inja, ubone biyalwa. Boku uphume phandle xa ubonisa inja, usiva inja isenza umkhulungwane, uphume uyijonge, uzayibona le nto endiyithethayo into yoba ufumane uba iyalwa ngokwenene nangokwenyaniso. Uzawuthi teni? Ingenwe yintoni?
ilwela wena. Umsebenzi wayo inja uthi wakuyifuya njengamfuyi wayo izixelele yona into yokuba igade wena, you understand, ifaphufa khona. Ngcono kufe yona kunoba kufe wena. Inja iba naloo contract with itself into yoba apha kulo umzi owona msebenzi wam kukukhusela abantu beli khaya, and inja will do that diligently. Yiloo nto xa uyifuyile inja qiniseka into yoba uyayikhathalela ukuze nayo izokukhathalela. Hlobo lokuba inja yakho mayixabiseke, inja mayitye ngamaxesha afanelekileyo. Masingakhohlakaleli izinja zona zigade thina. Uyayiva? Uyawutsho ngenja enyabileyo ngeli xesha ibimele ubuyakulwela, fumanisa into yoba aninabudlelwane nenja yakho ngoba iyalamba inja ukhona. Ikufumanisa unolunya inja, ikuyekelele ke ngoku nangeli xesha kufuneka ikulwele. So inja iyakhathalelwa, iyahoywa inja ukuze nayo ikuhoye. Ziyasilwela izinja. Inja iyakwazi ukuthatha umkhoka wokufa. Ukubana ngabe bekuthunyelwa nibethwa ngento ekumele ethunyiweyo into yoba uzungabuyi kungekho sikhalo kulaa mzi, uzungabuyi kungabhubhanga mntu kulaa mzi. Uyayiva? Inja iyakwazi ukuwuthatha laa moya. Ndixelele into endiyaziyo, iwuthathe laa mkhoka kusuke kufe yona, nibone ngenjani na ikhihliza amagwebu iphela phakathi kwekhaya, ibe kungakhange idibane napoyizini. Ithathe umkhoko obusiza emntwini ngelaa xesha ibhunga beseligqityiwe, into yoba ubani uyahamba emhlabeni, thunyelwe into ethunyelwayo, ize ke ngoku igagane nenja ekuxabisileyo ngoba nawe uyixabisile, ubonakala ikukhusela. Ngcono kufe yona kunoba kufe wena. Nantsi apho ibaluleke khona inja. Ndivusiza nyhani ngelinye ixesha ufika amakhaya akho nenja. Yingozi ukungafuyi inja phakathi kwekhaya. Makhe sithethe ke ngoku ngamathongo. Amathongo, inja ethongweni. Inja ethongweni siyeva mos ngabanye into yoba ngelinye ixesha sisinyanya, represents isinyanya. Ngabantu abadala, ngumntu omdala wakokwenu. Ixhomekeka uba ivela kanjani. Kanti ke futhi iyakwazi uthi kanti lutshaba. Uyawonishwa into yoba kukho utshaba olukufuphi kunawe. Uyayiva? Vula amehlo, silayiza tsotsi. Uyayiva? Makhe sithethe ngenja isisinyanya. Inja iyakwazi ukuvela kuwe ethongweni ikukhuphele amehlo, ijamile ikujongile. Izawucima ifowuni Thixo bawo. Ijamile ikujongile ingakhonkcothi, you understand, kodwa ibonakala inobuso obudangeleyo, sisinyanya sikuqumbele. Okanye iyakhonkotha, uyeva? Okanye ziyakhonkotha zinintsi. Ngabantu abadala ikhona ingqumbo, khona le nto ungayenziyo kakuhle. Uyayiva ke ngoku? Nombala wenja ubalulekile ngelinye ixesha. Inja evela imnyama isenokwenzeka into yoba ukhona umntu esiza kumluza phakathi kweli khaya, ukhona umntu ozawubhubha, khona ukufa okuzayo. Inja emhlophe sisihlwele esihle kuwe, sisithunywa sakho eso esihle kuwe, ize kakuhle. Uyayiva ke ngoku? Inja ekulumayo, into zimbini. Iyakwazi uthi kanti sisihlwele sakho siyakunqwanqwada into yoba khona le nto, khona unyawo lakho lurongo. Okanye uyaxelelwa into yoba ukhona umntu okufuphi kuwe okudla izithende, khona umntu okufuphi kuwe ofuna ukonzakalisa, khona umntu ofuphi kuwe ozawuba yingxaki kuwe. Lumkela. Uyayiva ke ngoku? Ndifuna uwabeka apho mani.
amathongo ezinja. Andifuni ibende kakhulu le video, bendifuna uthi ntla nje masiyazi ukubaluleka kwenja. Inja sosilwanana nje emasingasithatheli ngqalelo, masiyihloniphe inja. Keep sharing and liking the videos. Yeah, thank you very much.